Комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ, уӕ изӕр хорз, абон нӕ равдысты цыбырӕй. Республикӕйы бюджеты хӕрдзтӕм ӕфтиӕгтыл ныхас цыд парламенты советы ӕмбырды. Амыдта Тускъаты Таймураз. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Фӕндаджы ног уӕлцъар, рухсгӕнӕнтӕ, фистӕгӕй цӕуджытӕн ахизӕнтӕ, уыимӕ хӕдтулгӕты змӕлдӕн цыппар тӕлмы. Транскамы уӕрӕхгонд уадздзаг Кӕрдзын-Ӕрыдон байгом кодтой. Хуыздӕр уавӕртӕ сывӕллӕттӕн Беслӕны байгом кодтой 505 бынатимӕ ног скъола. Ахуыргӕнӕндон сарӕзтой ахуырад нацпроекты фӕлгӕты. Цавӕр уавӕртӕ дзы ис сабитӕн, уый базыдтам. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайгӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтимӕ. Хъӕбатырты хӕстӕджытӕн ракодта тӕфӕрфӕс, хӕрзиуджытӕ сӕм радта. Фӕнысан кодта хӕстонты лӕгдзинад, ныфс ӕмӕ хиуыл нӕ хъуыды кӕныны ӕууӕлтӕ. Алчидӕр сӕ кӕронмӕ сӕххӕст кодта сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстӕйы сабыр фидӕны тыххӕй йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдон рохуаты никуы баззайдзысты. Загъта ма, республикӕ дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтӕн. Афӕдзы рдӕгмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфтиӕгтӕ сты дыууын цыппар миллиард ӕмӕ 913 милуан сомы, хӕрдзтӕ иу миллиард ӕмӕ 930 милуан сомы фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты советы ӕмбырды. Амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Ахсджиаг у бюджеты ӕфтиӕгты хай хъомысӕн аргъ скӕнын, фӕнысан кодта парламенты сӕрдар. Депутаттӕн бабар кодта паддзахадон программӕты ӕххӕсткӕнынадӕн ӕмӕ фӕрӕзтӕн анализ скӕнын. Парламентаритӕ ма ӕркастысты Уӕрӕсейы цӕрӕнуӕтты кодексы федералон закъоны проекты ивддзинӕдтӕм. Йӕ хыгъды коммуналон лӕггӕдты тарифты ног хуызтӕ. Алы субъект дӕр сӕ хибарӕй нысан кӕны. Эти все изменения направлены на совершенствование регулирования и формирование такого тарифа, который будет достаточным для того, чтобы ресурсоснабжающие организации вели свою деятельность, эффективно вели, выполняли инвестиционную программу, но при этом, чтобы не было перекосов в сторону резкого повышения отдельных видов тарифов, то есть не в общем котле, а каждый вид будет регулироваться с обозначенными ограничениями. 33 уӕрӕх ахуырадон кабинеты хъуымацимӕ кӕнӕ хъӕдӕрмӕгимӕ кусӕн ӕрмадзтӕ, сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ парахат кӕнынӕн агъуыстытӕ. Беслӕны байгом кодтой ног скъола 505 бынатӕн. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕрӕндонмӕ, сифтонгӕй кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Бынат дзы ис 300 адӕймагӕн. Уӕлдай сӕрыстыр та сты спортивон залтӕй. Сывӕллӕттӕн фӕзынд футбол, баскетбол ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн фӕзтӕ. Ног ахуыргӕнӕндон федтой ме мкусджытӕ дӕр. Сабиты хъӕлдзӕг цӕсгӕмттӕй зӕрдӕ райы. Абон сын тынг ахсджиаг бон у. Фыццаг хатт бахызтысты скъолайы къӕсӕрӕй. Ног ахуыргӕнӕндоны зонындзинӕдтӕм уӕлдай ӕхсызгонӕй тырндзысты, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сарӕзтой. Я увидела эту красивую школу, и мне она очень понравилась. Всякие карандаши, всякие ластики, всякие тетради, линейка, все. Дриаты София йӕ ног канцелярон ӕмбырдгондӕй тынг разыйӕ баззад. Ахӕм лӕвар регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй райста республикӕйы алы фыццагкъласон дӕр. Ацы аз сты аст минӕй фылдӕр. 9 тысяч первоклассников, и у них у каждого есть вот такой красивый набор. Давайте посмотрим, что там внутри. Къоппыты 46 предметы ирон символикӕимӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕимӕ сывӕллӕттӕ иумӕ равзӕрстой ахуырӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ. Беслӕны фарӕстӕм скъола кадджын уавӕры байгом кӕныны фӕдыл мадзалы ахуырдзаутӕн ракодтой арфӕ. Создается шикарная такая инфраструктура для детства, для жителей всего района. И нас не может не радовать то, что мы только в прошлом году открыли два детских сада. Сегодня открыта такая современная школа на 550 мест. В первый же год мы набрали уже 250 обучающихся, два полных первых класса. Я думаю, что в ближайшие, наверное, 2 года она полностью будет уже укомплектована. Ӕмӕ уый дызӕрдыггаг нӕу. Беслӕны ацы микрорайоны ног кусӕндонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 10 азӕй фылдӕр. Бынат парахат кӕны, цӕрджыты нымӕц дзы рӕзы, ӕстӕм скъолайы дӕр ныр уавӕр фӕрогдӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ дзы иу бирӕ сабитӕ уыд. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕнынц дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг иу сменӕмӕ раивдзысты. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕ сӕ цӕст дардтой хицауады уӕнгтӕ. Ахӕм хӕс сын сӕ размӕ сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Глава республики самое пристальное внимание уделял строительству этой школы. И поэтому сейчас она стоит вот такая красивая и готовая принять своих первых учеников. Дорогие родители, я счастлива вас поздравить с тем, что ваши дети будут учиться в таких замечательных условиях. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныййарджыты сӕ сабиты уавӕртыл тыхсын нӕ хъӕуы. Уӕрӕх кабинеттӕ, хӕрӕндон, хицӕнӕй медицинон блок, процедурон кабинеттимӕ ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ размӕ ӕвӕрд нысантӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуой. Школа современная. Ну, сразу хочу сказать о том, что особая наша гордость – это наш актовый зал, наш спортивный зал. Я думаю, что наш спортивный зал – это один из самых больших в республике. Поэтому я уверена, что в нашей школе будут проходить все важные соревнования республиканского, может быть, и всероссийского уровня, если они будут проходить в нашей республике. Уымӕй уӕлдай ма ацы азӕй скъолаты программӕйы фӕзынд ног предметтӕ. Чызджытӕ ахуыр кӕндзысты хуыйын ӕмӕ хӕринаг цӕттӕ кӕныныл. Лӕппутӕ та кусдзысты хъӕдӕрмӕгимӕ. Фӕсивӕд алцӕмӕй дӕр ӕххӕст сты. Сӕрмагондӕй ифтонг кабинеттӕ ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтимӕ. Ӕнахъомтӕ ам сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты пайдаимӕ. Ныртӕккӕ уроктӕ амонынӕн скъола агуры ахуыргӕнӕджы. Ӕмткӕй та дзы кусы 21 педагогы. Среди них пять учителей высшей категории, два учителя первой категории. Есть молодые учителя, которые первый год будут работать. Есть такие, которые работают второй, третий год. То есть контингент учителей у нас такой очень молодой. И также есть опытные, поэтому будет, конечно, и наставничество с их стороны. Я думаю, что молодые учителя у нас быстренько встанут в ранг с опытными. Скъола сарӕзтой Беслӕны райрӕзты генералон пъланы фӕлгӕты нацпроект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Ис дзы уавӕртӕ йӕ ӕнӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр. Дзуапп дӕтты ӕппӕты нырыккон домӕнтӕн дӕр. Фидӕнмӕ нысанты скъолайы райрӕзтыл архайын ӕмӕ йын йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы беспилотные авиационные системы национ проект. Районты скъолаты ӕдӕппӕтӕй сты 18 кълӕстӕ байгом кӕндзысты ӕнӕпилотон аппараттимӕ кусыны сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн. Цӕттӕгӕнӕн центр уыдзӕн Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледж. Проекты архайынц Мӕздӕджы районы ахуырадон кусӕндӕттӕ ӕртыккӕгӕм ӕмӕ 108-ӕм скъолатӕ. Выбор школ был продиктован наибольшей численностью обучающихся в этой школе, а также в школе 108 функционируют инженерные классы, а третья школа территориально находится близко к Кванториуму, что позволит еще теснее сотрудничать ей с районным технопарком. Для реализации национального проекта на первом этапе было подготовлено помещение в каждой из школ в соответствии с требованием брендирования. В классах размещены логотипы проекта. Затем педагоги, отобранные для работы по БАС, прошли курсовую подготовку на базе Грозненского нефтяного технологического университета. Ахуыртӕм сӕ бон уыдзӕн цӕуын астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къорды сывӕллӕттӕн. Уыимӕ Мӕздӕджы районы ӕндӕр скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ ныридӕгӕн ӕрбаластой. В рамках федерального проекта класса беспилотных авиационных систем нашей школы было получено оборудование, которое включает в себя большие программируемые управляемые летательные аппараты среднего размера, управляемые аппараты и мини-программируемые летательные аппараты по 12 штук. Также были получены очки для управления летательными аппаратами тоже в количестве 12 штук и инструменты для обслуживания. Помимо этого, ремонтная зона будет оснащена современным 3D-принтером. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон змӕлд фӕлварыны хуызы сарӕх кодтой Транскамы 8 километры дӕргъӕн цыппар тӕлмон уӕрӕхгонд уаццаджы уылты. Ныхас цӕуы Кӕрдзын ӕрыдон хайыл. Ацы аз эксплуатацимӕ ратдзысты уаццаджы фыццаг километр, иннӕ афтӕ фидӕн афӕдзы кӕронмӕ. Арӕзтадон дыууӕ сезонмӕ фӕндаггон кусджытӕ фӕуӕрӕх кодтой мӕры уӕлцъар, сӕвӕрдтой бындур ӕмӕ асфальт бетонимӕ ӕмхӕццӕ. Цъӕртты астӕутӕ фӕфидар кодтой геохызӕгтӕй, уый руаджы уӕлцъар нӕ фезмӕлдзӕн. Ахӕм ӕууӕлтӕм гӕсгӕ сцалцӕг кодтой рахизӕнтӕ, разӕй инженерон куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ сӕвӕрдзысты ӕмбӕлгӕ фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ разметкӕ. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕн республикӕйы бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц уазӕлттӕ. Россети специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц телтӕ, цалцӕг кӕнынц трансформаторон дӕлстанцӕтӕ, ивынц цӕджындзтӕ. Иппӕрд уӕттӕ ӕмӕ быд телтӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр цӕмӕй зымӕг ӕнӕнхъӕлӕджы ма ӕрбалӕууа. Инженертӕ фидарӕй зӕгъынц, цӕрджыты хӕдзӕрттӕм хъарм афоныл ратдзысты. Куыстыты цыд федта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы лини электрон тыхӕй ифтонг кӕны Терчы фалейы район ӕмӕ цӕмӕй мингай адӕм ӕнӕрухсӕй ма баззайой, уый тыххӕй специалисттӕ хуызтӕ цӕттӕ кӕнынц радон фӕззыгон-зымӕгон афонмӕ. Тынгад куы фӕфылдӕр вӕййы, уӕд телтӕ фӕуӕлвӕз вӕййынц ӕмӕ сӕ куысты ӕрцӕуы къуылымпыдзинӕдтӕ. Есть такая электрическая лаборатория, которая исследует кабеля, испытывает их повышенным напряжением, что дает нам как бы заключение того, что он выдержит высокие нагрузки и те нагрузки, которые для него предназначены. Телтӕ сцалцӕг кӕнынц, уый фӕстӕ сӕ лабораторийы кусджытӕ дӕр сбӕлвырд кӕнынц. Кӕд иртӕстытӕ ацӕуынц, уӕд сӕ баиу кӕнынц ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст фӕкӕнынц. Ис ма фӕстауӕрцгӕнӕн хуызтӕ дӕр, пайда сӕ фӕкӕнынц, сӕрмагонд телтӕ куы фӕиппӕрд вӕййынц, уӕд. Уазӕлтты размӕ Россети Цӕгат Кавказы филиалы специалисттӕ сцалцӕг кӕндзысты 200 трансформаторон дӕлстанцӕйы ӕмӕ 77 объекты егъау ифтонггӕрзтӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстыты архайынц 700 специалисты ӕгас республикӕйы. Энергетиктӕ цалцӕг кӕнынц трансформатортӕ, ивынц цӕджындзтӕ, иппӕрдуӕттӕ ӕмӕ быдтелтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ электрон хуызты хӕйттӕ дихгӕнӕджы руаджы сӕмбырд кӕнынц ток раттынӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ. Алы кусӕнгарзӕн дӕр вӕййы амынддзинӕдтимӕ сыфтӕ. Уым бӕлвырд фыст ӕрцӕуы, раст дзы куыд пайда кӕнгӕ у, уый. У каждого оборудования есть свой срок эксплуатации. И согласно инструкциям и завода-изготовителя, там заложено уже, что мы должны делать и как они, в какой срок должны проводить ремонты. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ райдыдтой афӕдзы райдиан. Пъланмӕ гӕсгӕ къӕпхӕнгай сцалцӕг кӕндзысты электрон тыхдӕттӕн линиты 170 километры. Специалисттӕм ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр ис. Россети Цӕгат Кавказы филиалы сӕйраг инженеры хӕдивӕг Михаил Росихин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ афоныл фӕуой. Планируем мы вообще-то завершить третий квартал у нас итоговый, но паспорт готовности мы обычно получаем где-то в середине октября. Поэтому до середины октября у нас время еще есть для того, чтобы те замечания, которые могут возникнуть у нас, чтобы мы их ликвидировали. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕн компани радих кодта 255 милуан сомы. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ у 11% фылдӕр. Специалисттӕ архайдзысты, цӕмӕй фӕззыгон-зымӕгон афон ӕнӕкъуылымпытӕй ацӕуа. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Дзӕбӕх ут!